פיין, אונז האלט מיר דא דף פ"ח עמוד א' די משנה, מען גייט ענדיגן די פרק מזבח מקדש, ס'איז unbelievable, by the way, אונז ניין פרקים אין זבחים, ווער האט געגלייבט? ווער האט געגלייבט? די אמת איז אונז, זעסט? כ'מיין יעצט, נישט יעצט, אבער מען גייט קומען נענטער צו ענדיגן די מסכתא, דעמאלטס גייט מען געבן א הקדמה אויף זבחים. יעצט האט מען שוין פארשטאנען וואס מען וויל. יעצט ווייסט מען שוין ווי מען שפריצט בלוט אויבן, ווען מען שפריצט בלוט אונטן, א חטאת העוף, א עולת העוף, א בהמה. מזבח מקדש, די כבש מקדש, אזויפיל זאכן, פיגול, ממש unbelievable זאכן וואס פאר חדשים צוריק האסטו נישט געהאט קיין אהנונג בחייכון וביומיכון און יעצט ווייסט שוין אסאך מער זאכן. ס'איז א מורא'דיגע זאך. so זעהסט דאס, כ'מיין דאס איז די בעסטע הקדמה. לערנען, פשוט לערנען, נאכדעם לייגט מען צוזאמען די picture, און אזוי, ווייל הקדמות העלפן נישט, אזוי מיין איך. anyway. איז אונז האמיר געזען אז כלי שרת איז מקדש, מען האט נעכטן געזען אין די דף אז דא צוויי מיני קדושות וואס קען געשאפט ווערן, און היינט גייט מען זיין introduced צו א דריטע, איינס איז אז יעדע א בהמה, לאמיר זאגן, א בהמה האט א קדוש הגוף, so ווען דו זאגסט הרי זה עולה אין דיין backyard, איז די בהמה ווערט א עולה. און וואס גייט געשען איז יעצט אויב דו גייסט נוצן די בהמה פאר דיינעטוועגן, האסטו מועל געווען, און דו מוזט איידעלע נקודה, right? האסט דיך אנגעליינט אויף די בהמה בטעות, איז האסטו מועל געווען, דארפסט ברענגען א קרבן, מעילה. פיין. דאס איז, דאס איז ביי א בהמה וואס קען באקומען קדושת הגוף. עפעס איז נישט קיין בהמה, לאמיר זאגן מעל אדער oil אדער וויין, איז דאס נישטא קיין קדושת הגוף. so די וועג אין דעמאלטס איז מעילה קענסטו האבן אפילו עס האט נישט קיין קדושת הגוף. כ'האב סתם געהאקט מיט קאפ אריין יעצט. ווייל מעילה האט נישט מיט קדושת הגוף אדער נישט. קענסט מועל זיין אין עפעס האט קדושת דמים אויך, right? אויב עפעס באלאנגט פאר הקדש, אויב ס'איז די property פון הקדש, איז דעמאלטס. ניין. ס'דא מעילה אויף ביידע. יא. יא, ס'דא מעילה אויף ביידע. אבער דאס איז נישט די point. די so so cancel וואס איך האב געזאגט יעצט. די די נפקא מינה איז אזוי. א בהמה ווען דו ביסט מקדש די בהמה איז ער בעצם ראוי שוין, ער דארף ער ער האט שוין קדושת הגוף ממילא אים קען מען שוין לייגן אויפן מזבח. anything וואס איז נישט קיין בהמה פאר ער גייט ארויף די מזבח פאר ער דאס מוז ער אדורך גיין א קדושה process וואס דאס include אריינגיין אין א כלי שרת. נישט דא אזא זאך נעמען עפעס וואס איז מעהל, oil, וויין, וואס נאך גייט ארויף, קטורת, אן דעם אז ס'זאל אריינגיין ערשט אין א כלי שרת. so, so א מנחה לאמיר זאגן, אונז האמיר געזען די קמיצה, so די קמיצה דארף זיין, און דארף מען אריינלייגן א כלי, די גאנצע מנחה, די גאנצע mixture פון די מנחה דארף אריינגיין אין א כלי. די, so די אלע זאכן דארפן ערשט אריינגיין אין א כלי, און נאכדעם קען עס אנקומען אויפן מזבח. דאס איז, דאס טוט כלי שרת. כלי שרת נעמט עפעס פון קדושת דמים צו קדושת הגוף. דאס איז number one. number two, וואס מען גייט, so אונז האבן געהאט א הוה אמינא נעכטן אין די דף, די גמרא האט נישט מכריע געווען אויב איך געדענק גוט די נושא, דאס איז צו צו ס'איז אויך מקדש פסולים. צו לאמיר זאגן פסול'ע דם וואס קומט אן אין א כלי שרת איז ווערט כשר יעצט. למעשה, ס'איז אויסגעקומען, ס'איז לכאורה אויסגעקומען אין די דף נעכטן אז נישט. so דאס זענען, so איין, יעצט, וואס א חילוק אויב ס'האט קדושת דמים און קדושת הגוף, צו מ'קען עס פודה זיין אדער נישט. עפעס האט קדושת, עפעס האט קדושת דמים קענסטו פודה זיין, עפעס האט, עפעס האט קדושת קדושת הגוף קענסטו נישט פודה זיין. so, וועגן דעם, אויב דו האסט שמן, וואס דו זאגסט, הרי זה שמן נסכים, שמן פאר א מנחה, איז, האסטו יעצט מקדש געווען די שמן, איז די שמן, טארסט עס שוין נישט נוצן, אויב דו נוצט עס ביסטו מועל, איז אויב דו ווילסט קענסטו עס פודה זיין, נאכדעם קענסטו עס נוצן. אבער אויב איז אריין א כלי שרת, קענסטו שוין נישט פודה זיין, ווייל דעמאלטס איז געווארן קדוש בקדושת הגוף. so, אריין אין א כלי שרת טוט אויף אז מ'קען עס נישט פודה זיין, אריין גיין אין א כלי שרת טוט אויף אז מ'קען עס מקריב זיין, און נאך א זאך טוט עס אויף, וואס? כ'געדענק נישט. כ'געדענק אז די היינטיגע דף רעדט פון נאך א זאך. לאמיר זען. איז כלי הלח, מקדשין את הלח, so כלים פון לח, so וואס איז לח? לח מיינט fluids, so כלים פון fluid, למשל א מזרק פאר די דם, אדער whatever מען האט אריינגעלייגט די שמן אין, די bowls פאר די שמן און פאר די יין, so דאס זענען כלי הלח, זיי זענען מקדשין את הלח. מידת היבש, די measurements פון די יבש, וועלכע measurements פון יבש פאר די מעהל, לאמיר זאגן, איז זיי זענען מקדש את היבש. אין כלי הלח מקדש יבש ולא יבש מקדש הלח. okay. Meaning, יעצט פארוואס שטייט כלים בלח און מידות ביבש? זאגט רש"י, ווייל יבש האט מען נאר געדארפט כלים ווען מען האט זיך געדארפט רעכענען. Meaning ווען דו האסט מעהל איז איך דארף איך וויסן וויפיל איז א עשרון. That's it. איינמאל איך ווייס וויפיל א עשרון איז, יעצט די רגע איך האב עס אריינגעלייגט אין די אין די מידות היבש, איז עס שוין כלי שרת, שוין נתקדש, איז גאלד נתקדש שמיה רבא. אבער פון דארט די כלי שרת פאר אים איז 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 א יבש, ווייל איך גיי אים אריינלייגן אין א אין א bowl און דארט גיי איך אריינגיסן שמן. ס'איז קיינמאל נישט דא עפעס וואס מען process ט אלס יבש אין די בית המקדש. יעדע יבש גייט מען אויסמישן מיט א fluid און ממילא גייט מען עס אריינלייגן אין א כלי היבש, אין א כלי הלח. וועגן דעם שטייט מידת היבש און כלי הלח, ווייל ס'איז גארנישט דא uniquely יבש חוץ פון א מידה. ווייל איינמאל מ'גייט שוין טון מיט אים אן עבודה, לאמיר זאגן א מנחה, גייט מען עס אריינלייגן אין א bowl, ווי דארט גייט מען אריינלייגן די שמן מיט די לבונה, און דאס איז שוין א כלי הלח, ווייל דארט דארף זיין fluid. So ממילא, ס'איז נישט דא אזא זאך א כלי היבש אין די בית המקדש, ס'איז נאר דא כלי הלח, ס'איז דא מידת היבש. און און איינמאל דו לייגסט אריין די מעהל אין די מידת היבש, איז ווערט עס ווערט עס נתקדש. פיין. פרוביר צו טראכטן פארוואס די קטורת איז נישט דא קיין מידת היבש. זעט זיך אויס די mixture דארט האט אויך included fluids. כ'ווייס נישט. כ'ווייס נישט. I don't know. Okay. איז וואס? תוס' פרעגט מיין קשיא? אה! ס'איז א גוטע טאג היינט, ברוך השם. ברוך שכיוונתי. Okay. לאמיר גיין ווייטער, ווי זענען מיר אונז דא? ווי אונז זעמיר אינמיטן די משנה נאך. זאגט די הייליגע משנה כלי הקודש שניקבו. אה, ס'איז דא דא א כלי הקודש, ס'איז דא א כלי שרת. וואס די כלי שרת האט באקומען א לאך. אם עושין בהם מלאכתן שאין עושין בהן שלימה, אויב קען מען נאך אלץ טון whatever function ס'האט געהאט ווען ס'איז געווען שלם קען מען נאך אלץ טון מיט דעם, איז דעמאלטס מקדשין. אם לאו אין מקדשין. ווען האט עס א דין פון א כלי שרת אז ס'איז מקדש? דאס איז ווען ער קען נאך טון די זעלבע function וואס ער האט אמאל געטון. אויב טוט ער נאך וואס ער האט געטון פריער, דעמאלטס האט ער א דין פון כלי שרת און דעמאלטס איז ער מקדש. Okay. וכולן אינן מקדשין אלא בקודש. אבער א כלי שרת איז נאר מקדש אין די עזרה. אויב דו האסט א כלי שרת אינדערויסן פון די עזרה איז ער נישט מקדש. אמר שמואל לא שנו אלא מידות. לא שנו אלא מידות. אז וואס? אז ס'איז נישט מקדש עס אז דאס אז א יבש איז נישט מקדש לח, דאס איז נאר די מידות. אבל מזרק איז מקדשין. אבער אויב דו לייגסט אריין מעהל אין א מזרק איז עס יא מקדש. און פארקערט אויך, meaning דאס וואס איך האב דיר געזאגט אז א כלי הלח אינו מקדש היבש, וועלכע כלי הלח איז נישט מקדש היבש? דאס איז דאס איז וואס ער וויל זאגן דא. אין די משנה איז געשטאנען אז א יבש איז נישט מקדש הלח און א לח איז נישט מקדש היבש. So א יבש איז נישט מקדש הלח דאס ווייס איך. דאס מיינט אויב דו האסט אריינגעגאסן וויין אין די כלי וואס מ'איז מודה די מעהל איז נישט מקדש. און vice versa אויך. אויב דו לייגסט אריין די מעהל אין א אין א אין א measurement instrument, א measurement כלי, so דו האסט א ליטער, א לוג, יא דו האסט א לוג פאר שמן. So דו האסט דו האסט שמן, האסט א ריזיגע vat פון שמן, און נאכדעם האסטו א מידת הלוג. יעצט די מידת הלוג איז נישט קיין כלי שרת, מ'גייט נישט נוצן די מידה, און נאכדעם גייט מען עס אריינלייגן אין א כלי שרת, לאמיר זאגן, אין די כלי וואס מ'גייט מיט דעם טון די עבודה. דאס איז די measurement, דאס איז דארט ווען דו קומסט קויפן, דו קומסט אין בית המקדש מיט געלט, right? און דו גייסט קויפן מיט coupons, גייסטו קויפן, דו גייסט געבן א געלט, דו גייסט געבן פאר איינער וואס ער ער איז אין טשארדזש, ער האט אלע coupons. So דו געבסט אים די געלט, און דו געבסט אים די amount פון געלט וואס דו דארפסט האבן פאר א לוג, ער געבט דיך א voucher, דו נעמסט די voucher און דו גייסט צו די צו די צו די צו די מענטש דארט, יא, וואס ער האט וואס ער האט אלע זאכן. So וואס האט ער? ער האט א ריזיגע vat פון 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 מעהל, פון שמן, פון יין, whatever מענטשן דארפן האבן פאר זייערע קרבנות, און whatever דו געבסט אים געבט ער דיך, יא? So ער, ער האט א מידת הלח. יענע מידת הלח, אויב ער נוצט עס פאר די, פאר די, פאר די מעהל איז עס נישט מקדש. אבער די מזרק, די actual כלי שרת מיט טוהן מיט דעם די עבודה, יענץ איז מקדש יבש אויכעט. פארוואס? אמר שמואל, לא שנו אלא מידת המזרק איז מקדש שנאמר, שניהם מלאים סולת, ווייל מען רעדט דארט פאר דעם, יא מזרק אחד כסף, שניהם איז מלאים סולת, so די מזרק איז איז מקדש די סולת אויך, אמר רב אחא מדפתי לרבינא, מנחה לחה היא. אז, כאילו וואס ווילסטו מיר דא זאגן? זאגסט דאך אז מען מאכט א מנחה און א מזרק איז עס מקדש. זאגסט א מנחה איז מקדש ווייל נישט, meaning איך דארף נישט האבן קיין לימוד א פסוק אז א מנחה זאל מקדש זיין א אז I'm sorry אז א כלי הלח זאל מקדש זיין א מנחה, א כלי הלח, א מנחה איז א לח, א מנחה איז נישט קיין יבש, און וועגן דעם זאל עס anyway ווערן נתקדש. אמר ליה לא נצרכא ווייל ס'האט אויל, זאגט ער אזוי, איבעית אימא מנחה לגבי דם כי I'm sorry די ערשטע תירוץ, אמר ליה לא נצרכא אלא ליבש שבה, זאגט ער אין הכי נמי, איך רעד נישט וועגן די מנחה די totality פון די מנחה, אבער אויב די ווען איך לייג אריין די מעהל פון די מנחה אין די מזרק איז די איז איז דאס בעצם איז איין הלך א מקדש את היבש, זאג איך דיך אז דאס אז איין הלך מקדש היבש איז נאר די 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 מדידה די כלי המידה, אבער א כלי שרת א מזרק איז מקדש אפילו די מעהל אפילו א יבש שבה איז עס אויך מקדש און דאס וואלסטו נישט געוואוסט ווען נישט די פסוק שניהם מלאים ווייל דאס איז א יבש ממש. איבעית אימא מנחה לגבי דם כיבש דמי. איבעית אימא אז דו האסט דא א מזרק, דאס איז נישט די כלי בכלל פון די פון די מנחה, דאס איז די כלי פון די דם, און דו האסט א כלי פון די דם, און לכאורה וואלסטו געזאגט אז אפילו א מנחה איז א mixture וואס האט אין דעם לחלוחית, אבער ס'איז נישט קיין לח, right? לגבי דם וואס איז הונדערט פראצענט fluid, צו א מנחה וואס איז ninety percent מעהל, איז איז דאס וואלסטו אן די פסוק וואלסטו געזאגט אז דאס הייסט א יבש און ס'איז נישט מקדש. אמר שמואל, כלי שרת אין מקדשין אלא שלימין, okay, ס'איז נאר אויב די כלי שרת איז שלם, דאס איז געשטאנען אין משנה, און ממ דהיינו אויב ס'איז א צובראכענע כלי שרת איז נישט מקדש, אין מקדשין אלא מלאים, נאר ווען ס'האט די amount וואס ס'דארף האבן, לאמיר זאגן א מנחה איז א עשרון, איז אויב ס'איז ווייניגער פון א עשרון איז עס נישט מקדש, ווען דו לייגסט אריין א מעהל, די amount פון מעהל און די amount פון שמן וואס מ'דארף האבן פאר די מנחה, איז אויב. אויב ס'איז די right amount איז דעמאלטס איז ווערט עס נתקדש, און דעמאלטס קען מען עס נישט פודה זיין, און דעמאלטס קען מען עס מקריב זיין, און ס'באקומט אלע הלכות פון די כלי שרת מקדש. אבער אויב ס'האט נישט די ריכטיגע amount, אויב ס'איז א עשרון און האסט אריינגעלייגט א האלבע עשרון איז ער נישט איז ער נישט נתקדש. און אויך אין מקדשין אלא מתוכן. ס'איז נאר מקדש פון אינעווענדיג נישט פון אינדערויסן. ס'איז נאר פון די אינעווענדיג פון די כלי, אינדערויסן פון די כלי שרת איז נישט מקדש. ואמרי לה אין מקדשין אלא שלימין ומלאין, ס'איז די זעלבע ווי פריער, ובפנים. און נישט מתוכן ובפנים, מאי בינייהו כבינייהו בריצוי מידות. so וואס איז די חילוק צו דו זאגסט עס איז מקדש בפנים אדער עס איז מקדש מתוכן? די שאלה איז וואס געשעהט אויב דו פילסט אן די כלי שרת און ס'איז ס'דא וואס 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 הויפענט זיך איבער דעם, right? so אויב דו זאגסט אז ס'איז נאר מקדש בפנים ס'איז נישט בפנים. אויב ס'איז מקדש בתוכן איז דאס הייסט נאך מתוכן. יא? ווי איז רשי? יא, so ס'הייסט נישט מתוכן, עס הייסט יא בפנים. מתוכן מיינט אין די כלי, די בפנים מיינט כאילו אז די אין אז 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 די inside פון די כלי די part איז מקדש, און ווען די לייגסט עס כאילו העכער די inside איז דאס אויך מקדש, אבער אויב ס'איז נאר מתוכן, מתוכן וואלט נאר מקדש געווען די וואס איז actually inside די כלי. okay. Okay. ניין I'm sorry, איך האב געמאכט א mistake. לאמיר גיין. כלי שרת המקדשין השלימין המקדשין אלא מלאים המקדשין אלא מתוכן, המקדשין השלימין המלאים ומבפנים. איז בעזרה. so איך האב געמאכט א גראבע mistake. אה! זייער גוט. תוס' לערנט ווי מיין mistake. so ס'איז נישט געפערליך. so לאמיר לערנען ווי רש"י א מינוט. איז האסט דא א so האסט דא אזוי. אין מקדשין, so לויט איין מאן דאמר דארף עס זיין מתוכן, לויט איין מאן דאמר דארף עס נישט זיין מתוכן. יא, ווייל די איינציגסטע זאך וואס די צווייטע זאגט איז, אנשטאט זאגן מתוכן זאגט ער בפנים, דאס מיינט אין די עזרה, וואס דאס איז by the way די ערשטע תנא אויך מודה. ס'איז געשטאנען אין די משנה אז ס'איז נאר מקדש בקודש. די כלי שרת. so דאס איז לכולי עלמא. so נאר לויט די ערשטע ברייתא דארף עס אויך זיין מתוכן. און וועגן דעם אויב ס'הויפנט זיך איבער, איז לויט די ערשטע ברייתא, לויט די ברייתא דארף זיין מתוכן און כלי שרת נישט מקדש דאס הויפט זיך איבער. לויט די צווייטע ברייתא וואס האט נישט די דין פון מתוכן, עס זאגט נאר בפנים אין די עזרה, איז דעמאלטס אויב ס'הויפנט זיך איבער איז עס אויך מקדש. beautiful. געשמאק. אמר רב אסי אמר רבי יוחנן לא שנו. לא שנו וואס? אז דארף זיין מלאים. איך האב געזאגט א מינוט צוריק, די גמרא האט געזאגט אז א כלי שרת איז נאר מקדש whatever מען לייגט דא אריין, צו ס'איז יבש צו ס'איז לח, whatever ס'איז, א כלי שרת איז נאר מקדש אויב ס'האט די right amount. so אויב ס'האט א עיסורא און ס'האט א לוג שמן, so האסט א לוג שמן, איז דעמאלטס גיסט מען אריין א כלי שרת, איז אזוי, אויב דו לייגסט א האלבע לוג, א רביעית הלוג, איז נישט מקדש. פארוואס? ווייל ס'איז נישט די right amount. עס דארף זיין מלאים. זאגט גמרא, די דין אז ס'איז נאר מלאים, און אויב נישט נישט, דאס איז נאר אויב דיין פלאן איז בכלל נישט לכתחילה אריינצולייגן די right amount. so דו האסט א דו האסט א כלי שרת דו האסט א עיסורא, און דו לייגסט אריין א האלבע עיסורא, איז כלי שרת נישט מקדש, ווייל ס'איז נישט מלאים. אבער אויב דו פלאנסט דא אריינצולייגן עיסורא און האסט שוין אריינגעלייגט א האלב, און יעצט גייסטו אריינלייגן נאך האלב, איז פאר דו האסט אריינגעלייגט צווייטע האלב איז שוין די ערשטע האלב נתקדש, ווייל דו ביסט דא אין די process פון אריינלייגן א עיסורא. ווען דו לייגסט לכתחילה אריין די wrong amount, און דאס איז דיין פלאן, דאס איז your final answer, איז דעמאלטס it doesn't work. אמר רבי אמר רבי אסי אמר רבי יוחנן לא שנו אלא שאין דעתו לעזוב, אבל דעתו לעזוב ריש הראשון קודש תנין המכין מלאים אין מלאים אלא שלימים, דאס מיינט די ריכטיגע amount וואס מ'דארף לייגן, אמר רבי יוסף אימתי בזמן שאין דעתו לעזוב, דעתו לעזוב, ריש הראשון קודש, אין כלי הלח מקדש וכו', אמר רב איתמר רב אסי אין מקדשין לקרוב, אה, אבל מקדשין לפסול, so דאס איז די דין וואס איך האב געזאגט איז דא דא נאך א דין, חוץ פון דעם אז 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 ס'דארף אריינגיין אין א כלי שרת צו באקומען קידוש הגוף. יעצט אריינגיין קידוש הגוף האט בעצם צוויי אנדערע זאכן, ערשטנס אז ס'איז ראוי פאר די מזבח, און צווייטנס אז מ'קען עס שוין נישט פודה זיין. דאס איז די צוויי זאכן וואס קומט ארויס פון דעם אז ס'ווערט קדוש בקדוש הגוף, און ס'ווערט אויך א דריטע זאך, אז ס'ווערט פסול אז ס'ווערט קדוש גענוג אז ס'קען פסול ווערן. so די הלכה איז אז א טבול יום איז נישט טמא בעצם. א טבול יום איז נישט טמא. נאר אויב א טבול יום touch ט קדשים איז ער פסל'ט ער די קדשים. אזוי די הלכה. so לאמיר זאגן איך עס איך עס חולין בטהרה איז איז דעמאלטס איז איך בין א טבול יום, אויב א טבול יום touch ט עפעס קען איך עס נאך אלץ עסן. אדער אפילו א טבול יום touch ט תרומה האט ער נישט האט ער נישט האט ער נישט גע'פסל'ט די תרומה. די יסוד אייביג איז אז די הייליגער א זאך איז די מער sensitive ס'איז, right? דאס איז obvious. די הייליגער עפעס איז, די מער sensitive ס'ווערט. so וועגן דעם איז דא כל מיני דרגות, so ס'איז דא תרומה, און נאכדעם איז דא קדשים. קודש אפילו א טבול יום touch ט עס ווערט עס טמא. איז אויב די מעהל איז אריין אין א כלי שרת, איז technically קענסטו עס ברענגן קענסט עס, לאמיר זאגן אזוי, דו האסט אריינגעלייגט מעהל ווייניגער, האסט אריינגעלייגט א יבש אין א לח, right? דו האסט אריינגעלייגט מעהל אין א מידת הלח, אדער vice versa, א לח אין א מידת היבש, איז דעמאלטס איז די כלי שרת נישט מקדש. so דו קענסט עס פודה זיין לכאורה. אזוי וואלט איך געמיינט, יא. קען זיין. וואס ער זאגט אבער איז אז ס'איז מקדש לפסול. ס'מיינט אויב א טבול יום touch ט עס איז דעמאלטס קען מען עס נישט ברענגען אין צען מינוט פאר א צווייטנס. א צווייטע איד גייט אדורך און ער זאגט okay you know what, איך וועל עס ברענגען, איך וועל עס ברענגען פאר מיין מנחה. אויב האט א טבול יום עס גע touch ט איז דעמאלטס, פשט אזוי, אויב האט א טבול יום גע touch ט פאר מ'האט עס אריינגעלייגט אין א כלי שרת איז דעמאלטס איז עס נישט קודש און ממילא איז עס נישט קיין פראבלעם. ווייל ס'איז נאכנישט געווען קדוש, אבער יעצט איז שוין אריין א כלי שרת, איז אפילו ס'האט עס נישט מקדש געווען לגבי דעם אז מ'זאל עס קענען ברענגען אויף די מזבח, ס'האט עס מקדש געווען גענוג אז עס זאל קענען פסול ווערן. איכא דמתני די דין אהא, אין מביאין מנחות ונסכים און מנחת בהמה וביכורים מן המדומע. so מנחות ונסכים און מנחה בהמה וביכורים זענען אלע זאכן וואס קומען פון די צומח, און יא ס'איז מנחות, ס'איז אלץ פון יין לאמיר זאגן, און און אדער פון יין אדער פון תבואה whatever ס'איז, פון מדומע, וואס איז מדומע? מדומע איז אז אויסגעמישט דארט תרומה מיט חולין, איז יעצט איז איז. פיין, איז מ'קען נישט ברענגן אויף די, מ'קען מ'קען נישט מפריש זיין פון דעם פאר פאר א מנחה אדער פאר ביכורים. ואין צריך לומר מעורר לכלי כרם, דאס איז דאך פשוט. ואם הביא לא קדוש. און אויב האט איינער געברענגט פון ביכורים האט ער געברענגט א מנחה, I'm sorry, ער האט געברענגט ביכורים פון מדומע, אדער ער האט געברענגט א מנחה פון מדומע, מיט אמת איז לגבי די מזבח וואלט נישט געדארפט זיין קיין פראבלעם, ווייל ס'איז נישט דא דא קיין טבל, ס'איז נישט דא דא קיין טומאה, ס'איז נישט דא קיין ערלה, דאס איז אלעס כשר ויושר, ס'איז נאר אויסגעמישט תרומה מיט חולין, דאס איז די פראבלעם, אבער למעשה מ'טאר נישט, און אויב האט ער יא עס געברענגט איז לא קדוש, זאגט די אמר רב אסי לא קדוש לקרוב אבל קדוש לפסול, איז אויב דו האסט עס מפריש געווען איז און דו האסט געלייגט אין א כלי שרת איז לא קדוש לא קדוש ל. קרב, מ'וועט עס נישט מעגן מקריב זיין, אבער נאכאלץ וועט פסול ווערן אויב א טבול יום touch ט עס. תנו רבנן כלי קודש שנקבו, א כלי קודש וואס האט באקומען א לאך. אין מתיכין אותן, so מ'גייט נישט weld ן, מ'גייט נישט מאכן, מ'גייט נישט fix ן. די יסוד פון די ברייתא מ'גייט זען איז אז מ'פעטשט נישט קיין קדשים. אויב ס'איז נישט גוט, ווארפט מען עס, מ'ווארפט עס נישט ארויס ווייל ס'האט קדושה. so וואס מ'טוט איז אז מ'מעלדט עס completely און מ'מאכט א נייע כלי. נישט דא, מ'קען נישט patch ן קיין קדשים אינה נהיית במקום השירות. נישט דא קיין מ'ברענגט נישט גארנישט פון די גאראדזש. דאס איז אלעס top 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 quality, מ'פעטשט נישט, מ'טאר נישט אפילו וואשן קיין קיין זאכן stains טאר מען נישט וואשן. אויב עפעס, דאס וועט מען זען. אויב נישט דא, דאס איז נישט דא דיין second hand store יעצט. דאס איז אלעס הונדערט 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 פראצענט. און וועגן דעם אויב עפעס האט באקומען א לאך, איז דעמאלטס אנשטאטס מ'זאל עס weld ן און patch ן און דאס, נישט דא זיך. כלי קודש שנקבו אין מתיכין אותן. ואין מטיחין לתותן עפר, און מ'טאר נישט אריינלייגן קיין lead צו פילן די לעכער, נפגמו, אויב ס'האט באקומען א פגם, אין מתקנין אותו, מ'טאר עס נישט fix ן, סכין שנפגם, אין משחיזין אותו, אויב די מעסער האט באקומען א bump, איז דעמאלטס טאר מען עס נישט שארפענען, מ'דארף completely א נייע situation. אין משחיזין את פגימתה נשמטה, אין מחזירין אותה, אויב ס'איז ארויסגעקומען פון די הענטל, טאר מען עס נישט צוריק לייגן, רבי ישמעאל אומר, סכין מטורפת היתה במקדש, ס'איז געווען א מעסער וואס פלעגט מאכן טרייף, וואס איז נישט געווען גוט, ונמנעו לכהנים וגנזוה, און מ'האט עס גונז געווען. okay, תנו רבנן. בגדי כהונה אין עושין אותן מעשה מחט, מ'מאכט עס נישט מיט א needle, אלא מעשה אורג. נאר מען מאכט עס מיט א loom. וואס איז די חילוק צו מאכן עפעס מיט א needle און מיט א loom? so מיט א needle איז מאכט מען אזוי, מאכט מען, קענסטו דיך נאר מאכן איין part אויף אמאל. דו מאכסט איין part אויף אמאל און נאכדעם דארפסטו connect ן אלע seams. בגדי כהונה נישטא קיין seams. מען מאכט די גאנצע בגד אויף איין מאל, עס איז נישטא קיין seams. עס איז אסאך טויזנט מאל טייערער און מער sophisticated, אבער אזוי פאסט. ס'פאסט נישט צו מאכן א העמד, א sleeve און נאכדעם נאך א sleeve, מ'טוט נישט די זאכן, מ'מאכט עס אויף א loom. שנאמר מעשה אורג, נתגלו, אויב ס'איז שמוציג געווארן אין מכבסין, טאר מען נישט וואשן לא בנתר ולא באהל מיט די פארשידענע detergents, אבער זאגט די גמרא הא במים מכבסין, ס'איז משמע אז מיט וואסער מעג מען יא. גמרא אמר אביי הכי קאמר. הגעו במים, אויב ס'איז שמוציג געווארן מיט עפעס וואס מ'קען אפוואשן מיט וואסער, דעמאלטס מכבסין אותו בנתר ואהל קען מען נוצן detergent אויכעט. אבער הגעו לנתר ואהל, אויב ס'איז שמוציג געווארן מיט עפעס וואס מוז האבן detergent, איז דעמאלטס אבער במים אין מכבסין. ויש אומרים אין מכבסין אותו כל עיקר, שאינה נראית במקום השירות. מ'וואשט נישט קיין בגדי כהונה. אינה נראית במקום השירות. פיין, תנו רבנן. יעצט גייען מיר אדורך אלע כלי שרת, אלע בגדי כהונה. זענען אויך כלי שרת, אבער די בגדי כהונה. יא. so וואס מ'האט געטון מיט די בלועי מכנסי כהנים, פארשידענע זאכן דארט וואס מ'האט געטון אין די אין די אין די שמחת בית השואבה, right? על כל פנים איז ניין חלילה. מ'איז מועל אין דעם. די בגדי כהונה נישט מועל. אבער עס איז עס איז כלי שרת, ווי קען מען עס פארקויפן? דו קענסט נישט פארקויפן כלי שרת. הא? וואס האט מען געטון מיט די אלע זאכן וואס מ'האט ארויסגעווארפן? מ'האט עס פארברענט? יא. תנו רבנן, מעיל, כולו תכלת היה, כולו של תכלת היה. ער גייט אונז מסביר זיין וויאזוי פארשידענע בגדי כהונה האבן אויסגעזען. מעיל איז געווען כולו של תכלת. שנאמר ויעש מעיל האפוד כולו תכלת. שיליו, די אונטן, כיצד מביא, וואס טוט מען מיט דעם? כיצד? מביא תכלת וארגמן ותולעת שני שזורין. מ'נעמט תכלת וארגמן און תולעת שני, וואס איז שזורין, דאס איז צוזאמענגעוועבט, צוזאמען א פאדעם פון אלע פון זיי, ועושה אותן כמין רימונים, מ'מאכט פון דעם רימונים, שלא פתחו פיהם, דאס איז רימונים פאר זיי האבן זיך געעפנט, רימונים עפענען זיך, דאס איז פאר זיי האבן זיך געעפנט, וכמין קרנוע של קנצות שבראשי תינוקות, און אזעלכע buttons פון פון רש"י זאגט, יא וואס זאגט רש"י? buttons, כמין תיק של נחושת, ס'איז אזעלכע וואס מ'לייגט אויף די אויף די אויף די אויף די די helmets פון קינדער, כ'ווייס נישט וואס דאס מיינט, okay, איז איז די פיין, און מביאים שבעים ושניים זגין, און מען נעמט seventy two, seventy two, דאס איז bells בעצם, יא? דאס זענען די helmets אזוי וואס די bell, וואס איז די bell? די bell. האט האט צוויי חלקים, ס'דא די, קענסט רופן די די outside, כ'ווייס נישט וואס די נעמען פאר דעם זענען, און דא די אינעווענדיג, so דאס איז די זגין איז אינדרויסן, די עינבל איז די אינעווענדיג. שבעים ושניים זגין שבהם שבעים ושניים עינבלים, ותולה בהם שלושים ושישה מצד זה, 36 אין די front און 36 אין די back. פיין, רבי דוסא משום רבי יהודה, 36 היו אין total, און וועגן דעם שמונה עשרה מצד זה ושמונה עשרה מצד זה. פיין, so די שאלה איז צו דעם עילוי געהאט 72 bells אין total, 36 און 36, אדער 36 אין total 18 און 18. און by the way, אמר רבי בנימין בר סוסין, מחלוקת כאן, כך מחלוקת במראות נגעים. אין נגעים איז די זעלבע מחלוקת, ס'איז דא אין total דתנן, מראות נגעים רבי דוסא בן הרכינס אומר ל"ו, אז דא 36 אין total, און א קו במעלוים איז דא 72 מראות נגעים. פיין די זעלבע מחלוקת איז דא 36 און 72. ואמר רבי בנימין בר סוסין, למה נסמכה פרשת קרבנות לבגדי פרשת בגדי כהונה? פארוואס די פרשה פון קרבנות אין פרשת צו איז לעבן די פרשה פון משה רבינו אנטוהן אהרן דארט די בגדי כהונה? לומר לך, מה קרבנות מכפרין אף בגדי כהונה מכפרין? בגדי כהונה איז מכפר אזוי ווי קרבנות, אז וואס? די כתונת איז מכפר אויף שפיכות דם, שנאמר אז די וואכעדיגע פרשה וישחטו שעיר עזים וידברו את הכתונת בדם, דארט איז געווען א ענין פון שפיכות דמים. מכנסיים מכפרין על גילוי עריות שנאמר ועשה לי מכנס הבד לכסות בשר ערווה. איז יא, איז לכסות, עס קומט מכפר זיין אויף די ענינים. מצנפת מכפרת על גסי רוח מנין אמר רבי חנינא, יבוא דבר שבגובה, די העכסטע זאך אין אלע בגדי כהונה איז די מצנפת, זיצט אויפן קאפ, ויכפר על גובה, איינער וואס האלט זיך גרויס. אבנט מכפר על הרהור הלב. פארוואס? ווייל היכא דאיתיה, די אבנט איז דאך אויף די, יא, איז אויף אויכעט די ענינים, איז די אבנט איז אויפן הארץ, איז וועגן דעם איז ער מכפר אויף הרהור הלב, יא אונז האבן געזען די אבנט איז נישט ווי היינט לייגן מענטשן לייגן די גארטל, דארט פלעגן גיין די גארטל דא אונטער די אונטער ממש יא אונז האבן געזען נישט ווי מען שוויצט אבער דא אינצווישן ס'איז מורא'דיג הויך איז געגאנגען די גארטל איז על כל פנים okay איז ווי זעמער אונז דא? חושן מכפר על הדינים שנאמר וואס איז אז אויב די דין איז נישט ווי ס' אויב מ'האט געפסקנט די דין נישט ווי ס'ברויך צו זיין ווי ווייל שטייט ועשית חושן משפט אפוד מכפר על עבודת כוכבים שנאמר אין אפוד ותרפים איז ממילא ס'איז א היקש אפוד צו תרפים מעיל מכפר לשון הרע מנין אמר רבי חנינא יבא דבר שבקול ויכפר על קול הרע יא דאס איז קול הרע איז לשון הרע די bells איז די מעיל מכפר אויף לשון הרע ציץ מכפר על עזות פנים בציץ כתיב והיה המצח אהרן בעזות פנים כתיב המצח אשה זונה היה לה און ממילא איז מכפר דאס מכפר אויף יענץ פיין וואס הייסט וואס די מעיל איז די בלויע over דאס. איז גמרא איני, ניין, דו רעדסט פון די technical, דאס איז די ציצה מרצה פאר טמא'נע דם, דאס איז די ריצוי וואס ער טוט אויף אין די קרבנות, אבער חוץ פון דעם וואס ער איז מרצה דם וואס איז טמא, איז ער אויך מכפר, ס'איז צוויי אנדערע זאכן. זאג מיר איני, ואמר רבי שמעון בן לוי, שני דברים לא מצינו להם כפרה בקרבנות, ס'איז דא צוויי זאכן וואס האבן נישט קיין כפרה ביי די קרבנות און מצינו להם כפרה במקום אחר, איז אמר כפרה במקום אחר ואלו הן שפיכות דמים ולשון הרע, שפיכות דמים מעגלי עריפה ולשון הרע מקטורת. פיין, איז איז אונז האבן געזאגט לשון הרע די מעיל און שפיכות דמים איז די כתונת, דא זאגסטו מיך אנדערע זאכן. דתני רבי חנינא מנין לקטורת שמכפר שנאמר ויתן את הקטורת ויכפר על העם ותני רבי ישמעאל על מה קטורת מכפרת לשון הרע יבא דבר שבחשאי ויכפר על מעשה חשאי קטורת איז א שטילע מעשה מאך נישט קיין noise און די זעלבע זאך איז מכפר אויף לשון הרע וואס מענטשן זאגן שטילערהייט איינער צום צווייטן און זאגט גמרא קשיא לשון הרע לשון הרע קשיא שפיכות דמים שפיכות דמים גמרא גמרא אזוי שפיכות דמים שפיכות דמים לא קשיא הא דידע מאן קטליה אויב די די בגדי כהונה זענען מכפר אויב מען ווייסט ווער עס האט אים געהארגעט, הא און אן עגלה ערופה איז דלא ידיע מאן קטליה, זאג מיר ידיע מאן קטליה ברקתלי, איז אויב מען ווייסט ווער עס האט אים געהארגעט איז די בגדי כהונה נישט מכפר דארף מען אים הרג'נען, זאגט די גמרא, זאגט די גמרא היא במאי, זאגט די גמרא במזיד ולא איתרעי ביה, אז מען ווייסט ווער עס האט געהארגעט און מען האט נישט קיין התראה קען מען אים נישט הרג'נען, איז דעמאלטס איז די בגדי כהונה מכפר. ולשון הרע, לשון הרע נמי לא קשיא, הא בצנעה ובפרהסיא. אז בצנעה דארט איז די קטורת מכפר, דבר שבחשאי מכפר דבר שבחשאי. די בפרהסיא די קול פון די פון די גלעקלעך פון די מעיל דאס איז מכפר אויף לשון הרע וואס מ'זאגט בקול, הדרן עלך המזבח מקדש.